Mancing belut hujan-hujan bos, ini bos. Dari tadi cari, akhirnya ketemu juga satu. Mudah-mudahan dapat. Tarikannya mantap ini. Tuh, oh, bos, lumayan lah, lumayan gede nih bos. Waduh, pas. Coba lagi sampai dapat. Tarikannya mantap ini. Yeay, itu. Halo belut. Akhirnya. Oke bos. Salam belut hunter. Lumayan bos. Ini ada lubang bos, tapi kecil lubangnya ini. Gak tahu ada isinya enggak. Waduh, langsung dimakan bos. Kecil-kecil buaya juga ini. Aduh. Tuh, sampai keluar bos belutnya bos. Padahal umpan saya udah habis itu belutnya. Wah, masuk lagi dia. Coba lagi. Langsung ditarik. Aduh, kayaknya lapar banget nih belut. Tuh sampai keluar. Dengar nggak bos bunyinya bos? Tuh bunyinya bos. Aduh, sangkut di badan lagi bos. Kecil bos. Oke bos, cuci dulu bos. Tuh, salam belut hunter bos.